Mäin Numm ass Duerchgespillt an domadder häerzlech wëllkomm zu engem neie Let's Test. An zwar sinn ech gebiede ginn deen neien Trackmania Turbo ze testen. Ech krut d'Beta-Versioun dofir an ech soll déi dann eng Kéier unzocken. Wäert ech dann och elo maachen. Kuerz Infos, ech hunn et schonn e bësse gespillt. Dat ganzt Spill ass e bëssen international gehalen, dat heescht et kann ee fir säin eegent Land untrieden an do ass wierklech bal all Land vun der Welt verfügbar, souguer Lëtzebuerg. An dovunner ginn et der 43 Stéck, déi dat bis elo spillen, an ech sinn op der Plaz 13. Ey, wann dat näischt ass. Op der Weltranglëscht sinn ech dann 9599 vun, Moment, dat kënnt erëm dohinner stoen, vun 58.264. Also och do sinn ech net dee Leschten. An ech hunn e bëssen gespillt, fir mech an d'Steierung eranzefannen. Ech fannen se ganz einfach, se ass deels heiansdo e bëssen opreegend, awer soss geet et eigentlech. Dat heiten ass Beta-Versioun, dat heescht domadder kucken d'Entwéckler eigentlech ob puer Macken do sinn. Jo, mir si keng opgefall bis elo op de Serveren. Si wëllen d'Serverbelaaschtunge kucken an déi fonctionnéiere richteg gutt. Deen een oder anere brauch vläit e bëssen heiansdo, awer dat ass net gravéierend. Do hunn ech schonn heiansdo e bësse méi laang gewaart bei kenger Beta-Versioun. Dann ass dann, fir eng Kéier elo unzeschwätzen, an da spille mer schonn iergendwéi lass, ech wëll net hei langweilen, Garage, déi fonctionnéiert och nach net. Ob dat elo, oh dach, déi fonctionnéiert, oh wéi gäil, soss huet se net fonctionnéiert. Da kucke mer an engems elo an d'Garage eran, well jo, ech hunn d'ganz Nuet duerchgespillt an ech hunn elo de Moien nach e bësse gespillt an jo, d'Garage ass ni gaangen. Elo geet se! Genial, ne? Bon, mir ginn erëm eraus aus der Garage an da géing ech soen, mir gesinn eis, also ech spillen d'Campagne Vläit an der Vollversioun. Fir déi déi sech d'Spill wëlle kafe kënnt et de 24, also a 4 Deeg eraus an also dëse Mount an de Präis weess ech elo leider net. Et kann een sech et awer virbestelle goen an säin x-beliebegt Geschäft wat een gären huet an et kann een et awer och iwwer Playstation Store virbestellen. Sou, dat war et dann. Oh, pardon, sou wieder den Mikro komm. Ähm, dat war et dann zu den Infos dovunner. Ähm, an da géing ech soen, mir gesinn eis am Online-Rennen erëm. Vläit soen ech dann do nach déi eng oder aner Klengegkeet. Sou, do sinn ech dann och elo an den Online-Racings äh, Serveren, wou ee kann auswielen. An dir gesitt, et sinn vill Spiller, déi dat spillen. D'Servere si bal alleguerte voll. Ech probéieren elo do bei S Vettel eranzekommen. Wann dat geet, da sinn ech zimmlech frou. En ass voll. Ech probéieren eng Kéier. Ja, dat dauert elo e bëssen. Ja, d'Server si richteg voll, also d'Belaaschtung wäert dann awer aushalen. Ech hoffen, mir kommen elo eran. Wär genial. Do dauert et 5 Minutten an och wann ee leschten ass, also als leschten erakënnt, dat heescht ka sinn, dass et elo nach zwou Minutten dauert, wa mir erakommen. Ähm, dat ass awer net schlëmm, well déi schnellste Ronn zielt. Dat heescht, wann s du als leschten erakënns an et ass nëmmen nach eng Minutt Zäit, du kanns vläit 99. sinn vun 100, awer wann s du dann déi schnellsten Zäit fiers, Bass de mat virbäi, da bass de, ja, looss mer mol esou wäit goen, dass de sees, okay, mir sinn Éischten, da si mer Éischten. An och obwuel mer elo zum Schluss erakomm sinn. Dat heescht, déi schnellsten Ronn zielt, d'schnellsten Zäit. An elo, wa mer erakommen, kënnen, an et sinn och anerer, déi aner gesäit een, d'Nimm gesäit een. Dir gesitt elo schonn, déi fuere schonn. Dat ass, wëll se schonn éischter hei waren oder schonn iergendwou gerestartet hunn. Also soubal een arennt, kann een eigentlech restarten, wëll soss, jo, dat bréngt dann net méi vill. Voilà, et soll ee vermeiden anzerennen. An déi aner Autofuerer kann een net arennen. Dat fannen ech gutt, wëll et sinn der heiansdo 100 Stéck, also hei sinn et der elo 111, déi um Server sinn. Mir sinn 105. A lo si mer op déi 59. Plaz mat eiser Zäit komm. Dat ännert sech awer vu Sekonn zu Sekonn. Ech wäert 3 Renne maachen an da war et dann fir déi éischt Folg an da kënnt der mer soen, ob der gären méi dovunner wëllt gesinn oder ob der léiwer näischt méi dovunner wëllt gesinn vun deem, wëll dat vläit Äech näischt seet oder esou. Also all Virschlo huelen ech awer gären un. Also a wann et nëmmen een ass, deen et gäre gäre wëll gesinn. Da spillen ech et och vläit fir deen. Ech perséinlech wäert et souwisou nach e bësse spillen. Ech kafe mer och héchstwahrscheinlech d'Vollversioun, nodeems ech elo d'Beta-Versioun geschenkt krut. Dann si mer erëm agerannt. Fir ze testen an ech fannen et ganz gutt. D'Musek gefält mer richteg gutt an d'Steierung ass ganz einfach gehalen. An jo, gesäit een ëmmer déi aner hir Nimm. Hei war lo gutt. Ja, mäin Zil ass et jo ëmmer e bëssen ënnert déi éischt ze kommen, awer 50, 51 vun 117 mëttlerweil ass awer och net schlecht. Haaptsaach net leschten, ne? Ja, esou kleng Knupper kann een vläit nach akzeptéieren. Et huet awer net vill bruet vun der Zäit hier. Déi lescht 40 Sekonne briechen dann un vun dëser Ronn, wéi wéi ech scho gesot hunn. Mir sinn net bei ganz 5 Minutten eragejoint. Dat nächst Rennen ass awer dann ab ganz 5 Minutten an wëll mer vun Ufank un dobäi sinn. 121 Leit grad um Server. Ech loosse mech erëm vill ze vill oflenken. Ja, eigentlech kënne mer et elo vergiessen eng gutt Plazéierung ze kréien. Et si 15 Sekonnen, déi beschten Zäit ass 27, also. Dat do ass och flott. Eigentlech kënne mer elo stoe bleiwen. An Dir gesitt, ech hunn de Lëtzebuerger Fändel um Auto pechen. Ech vertriede Lëtzebuerg mat ganzem Stolz. Null Plaze gutt gemaach. Dat ass, dat ass schäiss. Oder huet mer zwar gefall. Ah ja. An da gesäit een nach ëmmer ween éischte ginn ass, zweeten an drëtte ginn ass an de Rescht ass einfach hannendrun. Ja, d'Garage déi funktionéiert och elo, also dat heescht kann een säin Auto esou dekoréiere wéi ee selwer wëll. Ähm, ausser selwer usprayen, also d'Faarwen auswielen. Ech mengen dat ass nach net ganz verfügbar, mee dat ass an der Vollversioun héchstwahrscheinlech verfügbar. An enger Beta ass nach net alles vorhanden. Jo, an dann d'Campagne wäert ech dann an der Vollversioun spillen, wann ech da Loscht drop hunn an wann et sech gewënscht ginn ass ze spillen. Also dat heescht wann dir et och wëllt. Mol kucken, ech denken deem een oder anere wäert dat gefalen. Ech sinn elo kee grousse Rennprofi, ech muss awer soen, dass dat heite mer richteg gutt gefält an ech kéint mer virstellen e puer Folgen dodriwwer ze maachen. An och wann et engem net sollt gefalen an awer léiwer, wann elo een ass, oh ech kucken awer léiwer Minecraft, dat hunn ech schonn ëmmer gesot, dat ass och wëllkomm. Also net jidderengem kann alles gefalen, ne? Déi eng hunn dat léiwer, déi aner hunn dat léiwer. An ech probéiere e bësse fir jiddereen eppes ze hunn. An elo kënn ech, kucken ech dann heimadder, ob ech da Leit hunn, déi dat heite gären hunn, déi esou Saache gären hunn. Wann dat de Fall ass, kann ech mer virstellen, och esou Saachen ze bréngen. Natierlech soulaang et mir selwer och Spaass mécht. Mir sinn Aachten. Ja, elo Eeleften. Kann een och selwer Strecken erstellen. An äh, da mat Kollegen déi unzocken. Kann een och nëmme géint Kollege fueren, dat geet alles. Ähm, also et ass fir vill Spaass awer gesuergt a vill Ofwiesslung gesuergt. Zemools wann een selwer Strecke baut, kann ech mer virstellen, dass do deen een oder aneren mat engem kranke Geescht zimlech krank Strecke baut. Wéi gesot, mär mécht dat ganz vill Spaass, awer obwuel ech net dee Rennfahrer-Typ sinn, am Reale gesäit dat e bëssen aneschters aus. Och ëmmer schéin ze gesinn, wéi déi aner vu lénks a riets widder d'Bande klatschen. Ja, ech fueren dann och einfach mol riit aus. Ey, mir sinn awer mat vir. Ech fannen dat sau gutt. Also 26 vun 107, hallo? Natierlech ginn et och Strecken, déi hei sou eppes vun domm sinn. Ech spillen am léifsten déi Lobby hei mat S Vettel, wëll déi déi Strecken huet, déi wierklech fir Anfänger sinn. An ech sinn en Anfänger, ech ginn et zou. Also ech brauch mer näischt virzemaachen. An ja. Ech fannen déi Strecken einfach besser. Do ginn et awer och Strecken, déi si wierklech ustrengend a richteg, richteg, richteg krank. Vläit huet souguer iergendeen déi selwer gebaut an se sinn dofir esou krank. Wie weess. D'Spill kënnt wéi gesot de 24. dëse Mount eraus, also a 4 Deeg. An ech hunn einfach e bëssen Gléck gehat, dat heiten uspillen ze kënnen dann, wëll ech dorops gefrot gi sinn, ob ech da Loscht hätt. An ech sot, jo, kann ee maachen. Mol kucken, wéi dat esou ass. Ëmmer op si fir nei Saachen. Ech mengen souguer, datt ech souguer eng Kéier, an dat si jo awer elo Joeren hier, datt ech schonn eng fréier Versioun dovunner gespillt hunn, awer op Computer. Ech mengen souguer, jo dach, ech mengen, jo, um Computer war dat. Ech mengen, ech hunn do esou eng gespillt gehat. Hu mer net vill Wäert drop geluet, wëll ech eigentlech sou Saachen net sou immens gär hat. Awer elo mat deem heiten Stil sou fannen ech et awer spillenswäert. Aner bekannt Let's Player hunn dat och scho mëttlerweil gespillt, sou wéi Commander Krieger an anerer. So. 40 Sekonnen geschwënn nach. Schon richtig flott. Ich meine, ich wiederhole mich, oder? Also, ah, hi. Mir gi schwammen. Lo mol e klengen Test. Ah ja, mir stierwen net ënner Waasser. Ja. Dat, oh. Ja, schwamme kann een da goen. Ähm, lount sech awer net, mengen ech. An ech mengen, et lount sech och net, déi 14 Sekonne lo hei nach duerchzefueren. Kréie mer op alle Fall net hin. Dann lénks kann een mat L3 kann een dann de Leit gratuléieren oder Hallo soen. An dat mécht ee mat L3. Ja, rëm keng Plaz gutt gemaach. Dauert héchstwahrscheinlech. Ah, dat huet mer gefall. Oh, voilà. Do huet een d'Europaflagg. Vun, nee, vun ganzer Weltflagg. D'Weltkaart. Oh, ee vun der Belsch. Drëtter Plaz. Ja, an d'Ladebildschirmen, déi sinn ëmmer e bësse méi laang, awer dat ass och net esou ganz schlëmm. Hei, awer heiansdo sinn, ginn se och séier, dat muss een awer och soen. Heiansdo sinn se séier, awer ja. Ech denken, wann dat alles an der Vollversioun eraus ass, geet dat eent oder anert vill, vill méi séier a vill méi besser. An dann huet een nach vill méi Méiglechkeeten héchstwahrscheinlech. Ech gesinn d'Leit am Moment och nëmme mat engem Auto ronderëm fueren. An ech gesi momentan keng aner Leit hei op der Streck. Wéi ass dat? Ah, dach do. Da wäerte mer eng gutt Plazéierung kréien, héchstwahrscheinlech. Ah, sou ass et. Mir hunn d'siwente Plaz. Ho, Däitsch. Däitsch, Belsch, Däitsch, Däitsch. Brasil. Also déi Däitsch, déi sinn extrem staark vertrueden hei, zemools an deeër Lobby hei, wou Vettel ass. Ech denken do. Ass och méi fir Däitscher geduet. Oder ass en Däitschen deen et erstallt huet, besser gesot. Ja déi heite Ronn déi gëtt extrem schlecht. Ech fannen mäin Auto richteg schéin esou. Lëtzebuerger Fändel drop, d'18 hunn ech selwer drop lackéiere gelooss an dee Fuuss mat der Zong erausstreckt, deen hunn ech dann och eraus geholl an drop gepecht. Virdru war 8-Ball drop. Kennt deen een oder anere vun GTA San Andreas vläit nach. Lo gi mer awer zimmlech hannen, also lo. Awer et ass nach näischt verluer, mir hunn nach ëmmer 2 Minutte 50 Zäit. Ech hätt net sollte bremsen. Ech maachen dat doten eng Kéier nei. A schreift mer op alle Fall an d'Kommentarer, wéi der et fannt. Oder ob dat äert ass, ob der méi dovunner wéilt gesinn. Kënnt mer awer och iwwer Facebook schreiwen. Déi meescht maachen dat souwisou iwwer Facebook. Ech weess net wat se alleguerten an dee Facebook da gefriess hunn, awer schéint besser ze goe fir d'Leit. Vue que dass och verschidde Leit keen Account um Youtube hunn an duerfir dann och iwwer Youtube, Facebook schreiwen. Obwuel esou en Account ganz séier ageriicht wär, wëll et ass jo awer fir e Like ze ginn oder abonéieren oder einfach e Kommentar ze schreiwen, dat wär heiansdo ganz séier gereegelt. Awer jidderengem säint, deen deen et wëll, dee kann een net dozou zwéngen. Ech wäert dat heite Spill och ganz oft a Livestreame spillen. Ech hu mer extra den Twitch, mäin Twitch-Kanal gestaltet, sou dass ech regelméisseg awer dovunner wäert streamen, well dat heite mer awer richteg Bock mécht ze spillen. Ob ech awer Folgen dovunner maachen, weess ech, also dat läit vun, ech maachen einfach keng Kéier, dat läit un Äech, ob der méi dovunner wëllt gesinn. A wéi gesot, wann nëmmen een dat scho wëll gesinn, dat, dat wär schonn gutt. Wann een do wär, dee seet, okay, dat do gefält mer, dat wär schonn net schlecht. Och fir dee géing ech et dann nach e bësse méi laang zocke wéi ugeholl. A soss kann ee mech awer an de Livestreamen domadder nach beobachten. Ech hunn dat ganz net laang duerchgemaach. Bei plus minus 16 Zuschauer, déi méi oder wéineger guer net geschwat hunn, oder geschriwwen hu besser gesot. Kann awer och un der Internetverbindung leien, déi nach net ganz ideal ass. Ech hunn ëmmer Problemer domadder, awer dat gëtt iergendwann geregelt an dann leeft dat alles vill méi vill méi flësseg. Oh hei, fir een deen et grad gesäit, also lo Sonnden 16 Auer, Gronkh ass online. Een deen dohinner lo wëll goen. Hie bleift mëttlerweil fir e puer Stonne meeschtens ëmmer online, sou 8 Stonnen. Da wäert och de Video hei eraus sinn, da kann ee vläit nach eng Stonn oder sou nokucken. Bësse Werbung fir déi aner maachen. Souwisou sinn déi alleguerte besser ugesi wéi ech. Wär flott wann déi emol Werbung fir mech géinge man. Ah voilà, 27. Ech, mir sinn awer net esou schlecht géing ech soen. A mir hunn souguer Plaze gutt gemaach. Wow, eng Plaz a Lëtzebuerg an 608 Plazen op der Welt. Ech sinn richteg gutt gefuer. Ja. Ah ja, an Däitschland ass op der drëtter Plaz. Ja, wéi gesot, ech verabschiede mech dann. Dat war déi éischt Folg. Wann der méi dovunner wëllt gesinn, gitt mer mol op alle Fall äre Feedback dozou. An dann gesi mer eis an deem nächste Let's Play oder an deenen nächste Let's Plays oder an engem Let's Test oder Let's Show. Ech hu mëttlerweil jo e puer Versioune vu sou Saachen. An da soen ech bis dann a bis demnächst. Ciao!